Still alive. Enkarna e Yesu, enkarna. Enkarna e Yesu, enkarna. Enkarna e Yesu, enkarna. Ninye nanu akitare. Enkarna naitoreisho. Enkarna naata engolon. Enkai naitabaya. Ninye Ee kabisa keji ninye Charity nashipa itilo aranyi ogira ajo enkarna e Yesu enkarna kesipa ajo enkarna e Yesu enkarna naure iltimito lenemeneng enkarna naata engolon aa ninye iyiook king'idarete naa Kenya. Naa ashe oleng olainining'oni lenkitesheni naisul tiatua olosho le maa te kuna sai agira aitomon katukul aliki ajoki karibu oleng te lelo pookin laatumito aa te kuna sai tenebo sii lelo loogira aing'ur iyiook live te kuna sai agira ake aitomon aliki ajoki karibu oleng tijing'u maape dukuya atooshokoki esimu nchooki irkiliku linonok tolikioki atiakaki kejaa dii ina murua nikigira atumie te kuna sai enkolong e taata. Sidai FM alo. Oe. Supa oleng. Lilian Midiki naa tesoit naibor. Ee kejaa emurua esoit? Sidai esoit pii kincho Enkai enashe. Ashe. Ee ninye naa ena, inchoo nanu aitoomon kulo. Ee. Inchoo aitoomon naa mama naisoi te Mopet. Ee. Naitoomon mama Nankinya nalo Embuya. Ee. Olmashabi pookin najoki entijing'u naa mairiamariyie Peter Dio. Ai ashe oleng. Ashe oyie Peter Dio. Wow, ashe oleng. Kitoning'o ajo keserian emurua e Soit Naibor Tormanie. Ale Transmara emurua Kementet ashe oleng tentiaraki amu ayiolo ajo keserian imbaa tinaalo naa kenyori naa taata naalo akeyie Soit. Kayiolo ajo kesapuk enchan naloito dukuya tina luboto olosho. Sidain inkishu naa nijia etiu iltung'anak naa ashe tenkai tentiaraki amu kekiyiolo ajo keyau apa Enkai osotua, keetae apa rishat akeyie naa ore ina luboto esoit naa ketii apa akeyie osotua abori kake ashe tenkai amu meetae entoki nemeidimayu te teneseremi Enkai ashu meetae entoki nemeidimayu aa tenkai. Ata ninye naaji embae nashomo ometaba anaa negolu oleng naa idol ajo aa tening'oru iltung'anak Enkai naa keas Enkai nkibelekenyat niasata nena nemetii enkidimata ooltung'anak peyie eidimayu. Sidai FM alo. Peter Dio. Oe. Jambo. Jambo sana. Keure oltung'ani oji Simon ole Naleko temurua enye ong'ata naado. Iong'ata naado kaalo ina? Enaalo taa oontulele. Ee tenaalo oontulele. Neserian ena murua tukul enyori enkop. Ee. Irparakuo aunisho netii kulikae shoo. Ee. Aitoomon naa kulo mikiriamariyie. Ee. Mashabiki pookin le Sidai FM. Ashe. Aitoomon Pakua ai nanyor oleng Otole Tela. Ah. Tenebo enkanaji eno Leng'oshoi pookin. Ee. Neeku lelo. Wow, ashe oleng kimayian Enkai oleng etii emurua naji ong'ata naado etumito iyiook ejito kegira naake aunisho te kuna sai eetae lelo oogira airemisho tenebo sii lelo otii nchoo te kuna sai. Kayiolo ajo ore akeyie wikii kuti natii dukuya naa kelotu enkong'u aaku kenyorru nkishu amu keiteru nkishu aapiru naa kesidanu nkishu tentiaraki enchan naloito dukuya. Kiyiolo ajo ore akeyie nkolong'i oshi naatulusoitie elee naa ketanyamala Irmaasai ometaba anaa keetae apa Irmaasai ooshomo kaunti e Machakos aanap inkishu neiminie iltung'anak inkishu naara kumok. Kake aiteki ajo ore enkolong e taata tena rishata eloito dukuya enchan naa kayiolo ajo kekipuo taata aaker inkujit tenebo sii ilo aturoki inkishu inonok enkare nilo sii alo aker inkujit pee ore peebau ina rishata teneitoki alotu enkolong nimikintoki aaku loinyang'isho aaku ejo ekinyang' inkujit nikinyang' pooki toki naa idol ajo ke expensive oleng eniaku ore enkiteng naa endaa enkaina oltung'ani ianyu meitotio. Idol ajo keiroshi oleng. Iltung'anak ake eidimi aitotio aikuna nejia kake ore inkishu naa keiroshi oleng kake kidol naa ajo kegira akeyie aaku kegira enkop aibelekenya kake kincho Enkai enashe tentiaraki amu kidol Irmaasai ajo kegira Irmaasai aang'enu. Sidai FM alo. Sidai FM alo. Peter Dio. Woe. Supa enkiteng ai. Supa oleng. Ole tere Robin taa ilo temurua enye oleng Koloto. Ee. Keserian emurua katukul naa ekenyor esidai. Ee. Etadalua taaduo kabisa. Eirowuaja duo enkolong pii. Irowuaja katukul amu eitu kintoki aatum naa olari toonkolong'i uni. Ee neeku taa lelo oinakop e Narok kai etiu. Elee keserian Narok metii enyamali kigira ake aendelea esidai nikincho Enkai enashe. Hello. Aning'ito. Ee sidai enaalo kakwa lelo ligira aitijing'u mairiamari meitasho saa naapishana endama. Kang'as aitijing'u inkera ainei. Olikae oji Eliud Limbai. Enock Enock Aya. Tombel Dan Black Enock olikae loji Paul Ng'inai mwenyewe. Alex ole Tialel coordinator ole Monisa. Epoi Kamai. Ole Kuyam mwenyewe tonkori entito. Ee nijoki aa pookin. Aididi olikae Mahalano Isaac Sudi. Atejo niliki aa pookin. Mairiamari o Peter Kiyo mpaka hadi tamati alafu kang'amu ele. Sidai FM alo. Ee kadol akeyie ina simu enye ajo ketudung'e naa ashe oleng. Adol ake ajo ekwetita yiok erishata naa ashe oleng telelo pookin ootumito yiok te kuna saai nchoo sii matang'asa aatum ele aranyi aa le Charity Nashipa ashukunye aisum irkiliku linono le 21 aa tenebo sii lelo oing'orita yiok live te Sidai TV. Wangidare, emudiai nalotie, olamiruno nilai, baba lontarasi, iye nanu angidare, enkarna e Yesu. Enkarna, ninye nanu angidare. Enkarna naata engolon. Enkarna, ninye nanu angidare. Enkai nawalu tenkima. Enkarna, ninye nanu angidare. Enkai eseriani. Enkarna, ninye nanu angidare. Enkai naitashe tesipata. Enkarna, ninye nanu angidare. Enkai naisula te Karmel. Enkarna, ninye nanu angidare. Esarunoto nataana. Enkarna, ninye nanu angidare. Ekeji Enkai nara. Enkarna, ninye nanu angidare. Niasinenging'asia iakop enye Enkai nemetii olinyanyukie Enkai namirisho te pooki arrabal airayierishinai enkishui oontarasi emou enjeunoto ai olakodunoni lai enkarna e Yesu enkarna ninye nanu angidare enkarna e Yesu. Enkarna, ninye nanu angidare. Enkai nataana. Enkarna, ninye nanu angidare. Ekeji Enkai nara. Enkarna, ninye nanu angidare. Olonare enkitoo. Enkarna, ninye nanu angidare. Osinyati, osinyati. Ninye nanu angidare. Alpha Omega. Ninye nanu angidare. Oloip lailashurie. Ninye nanu angidare. Esarunoto ai. Ninye nanu angidare. Sidai FM. Sidai FM. Emou enjeunoto ai Baba lontarasi ira Enkai nasipa idumu olaisinani tolchala looduro nintoton orasisi Papa yotejo empotoki nanu nairukiyie naliki intokitin sapukin naisudoro enkarna E e Yesu Yesu. enkarna, ninye nanu angidare. Elong'ai namanita. Enkarna, ninye nanu angidare. Ee kesipa ajo enkarna e Yesu enkarna ang'idare. Ninye nanu ang'idare. Ninye nanu ang'idare. Ninye nanu ang'idare. Ee kabisa esipa ajo enkarna e Yesu ninye yiok king'idarete naa kenya enkolong e taata naa ashe oleng. Aji ninye Charity Nashipai atii laaranyi sidai oshomo dukuya egira apik iyiok eneishia naa ashe telelo pookin ootumito iyiok torrekie le mtandao te www.sidaifm.co.ke toomanarot eseuseu nalulung'a tenebo sii adolta naa irkiliku linonok elelo oing'orita yiok live te Sidai TV. Adolta orkilikuai lino le Maranko Gideon naa ashe oleng tenebo Thomas Kimoi etumito yiok nejo etii olosheiki Maziveti olosheiki oloshaki Massive Laikipia North ashe oleng. Adolta sininye Alex Sinigi watching live from Narok Town nejo najoki irmaasai pookin entijing'u atua emeli eselenkei adi tamati ashe. Adolta sininye orkilikuai lino Haruna Lepis nejo watching live from Thika Town nejo nkoyua este tuko pamoja hadi tamati. Nebo Thomas Kanasa etii Ngorongoro tolosho lelaitia le Tanzania. Kejito ketumito yiok aitobiraki ashe. Tenebo Governor Ricky nejo live from Mentukai ashe oleng tenebo Paul Oimeru Kerema nejo watching live from Olomayana to Songoro. Andrew Odupo getting you live from Kisii. Salvador Tome nejo live from Baragoi ashe. Adolta sininye Saya Eno Kaitike nejo watching live from Olobai Massive ashe. Adolta sininye orkilikuai lino le Lemu Robin nejo watching live nikiwa Nairobi representing Kilgori Sentimigo Meria ashe oleng. Kilerai Stephen watching live from Machakos County. Adolta Evangelist Emmanuel Mwaga nejo pamoja. Mbitaki Jonathan Seyeki Olanyati Kilerai Stephen watching live from Machakos ashe oleng. Alex Lekumo Olole TLI watching from Olomonera area. Adolta akeyie lelo kilikua ajo kegira ajing'u katukul tenkoitoi naa nara sidai katukul. Ore ake tinijo olainining'oni lenkitesheni esidai FM ayiok niking'as alak esile enkitesheni paashukunye terishata oldaikani kuti otii iyiok dukuya peekitumoki aetu ashom nabo o nabo kitumo aitoki ang'amaa isimui natii olaini atumoki atoning'o atejo ee dii eramatare eina murua nikigira atumie te kuna sai. Naa kakwa lelo ligira aitoomon mairiamari itasho saa naapishana endama tiatua erishata nikijo ene selenkei. Kibore nanu Peter Dio. Tinga etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Sidai FM. Olainining'oni, ira olairemoni lorpaek, meekure duo itum asara. Nena ewalata nabikoo enyamali pookin enyaru tolchamba lino lorpaek. Nelo olchani sidai aisul te pookin oji Mahindra 537.5 SE oing'ua enkampuni e Kenagro Suppliers Limited. Ore ele shani neishaa niwosh olchamba lino lorpaek etulu enyaru aaku enoo mbenek are ompaka mbenek naara uni. Neishaa sii niwosh ele shani olchamba lino erebuk enkop naa kiar enyaru ompukunot pookin nemeitoki aabulu tukul tolchamba lino tiatua lapaitin oora ong'wan ompaka lapaitin oora ile. Ore litai naara tikitam enkare neishaa nipik milimitani naara ip uni ele shani. Itum ele shani oji Mahindra te kuna kiririkinot: nusu elita, elita nabo, ilita imiet, o litai naara tikitam. Itum sii toowueitin pookin neemirieki irkeek lolchambai aa Agrovet pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok, tooshoki Ben Ole Koikai tormosori naapishana nabo nabo isiet ormosori ile are imiet ong'wan arashu aiwoshoki Frank tormosori naapishana ormosori ong'wan ile imiet ormosori nabo ile uni. William nara olenkang ole Rongo naing'ua emurua Oloosokon nainining'ito Sidai FM najoki irmaasai pookin lina murua mainining'o Sidai FM. Ore taa toonkarn naa kaaji nayau esupat inenko nikitii emurua e Rhotia nikinining'ito Sidai FM. Eeta nkipindini sidan oleng naaret olosho. James Gilisho tosenetoi nanyor ainining Sidai FM amu etaa iltung'anak ooretito ele osho. Nanu Samuel Ololenjoe temurua Ong'osuani. Kanyor ake ainining'o Sidai FM tenkaraki eliki iyiook imbaa Enkai. Kaji taa Letagua Ole Koriata, amanya ena murua e Itong Junction, najoki olosho mainining'o Sidai FM. Tubula Gilisho tenkop najo Oltarara nanyor ainining'o Sidai FM eyaka iyiook eramatare oonkishu atua nkishu. Orpastai Joseph Ole Rongo temurua Orkinyei nanyor ainining'o Sidai FM. Ore sii tenkaraki maendeleo neyawua maendeleo atua nkishu nikitishipakinote oleng ata teramatare oonkishu. Alex Ole Sidai naing'ua emurua e Luany naining'ito Sidai FM najo ntae pookin olosho lang maining'o Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Aisuj enkaji nara olosho lai amu meshetayu nito matejo maa olosho pookin kingoru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairairita aisuj enkaji nara olosho lai amu meshetayu nito matejo maa olosho pookin kingoru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairairita ntae otejo ore enkaji narita naarita enopeny nemeeta oltung'ani lemeitarita paa kaaya nainyi niaritata maate ore alaparika lolosho le maa iyakita loreren nkilani oderri iyakita loreren ore ilapayarat onyori loonkujit ninche kimayianie layiorokeni lekurko tamayianie loreren niaku enkiti aji tolu naiba kewon nemeeta eniba aisuj enkaji nara olosho lai amu meshetayu nito matejo maa olosho pookin kingoru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairairita aisuj enkaji nara olosho lai amu meshetayu nito matejo maa olosho pookin kingoru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairairita. Kayieu naikoma emodai nooldiket enkaji naiba kewon itooro kewon neitu kior Enkai inchoo epuoito iloreren dukuya aang'oro ate nidoiki aor kewon nijo osiriani ele nijo orpurkoi ele nijo oldamati ele nijo orkisonkoi ele nijo orkakutieni ele nijo oljamusi ele nijo osamburi ele nijo olaikipiani ele okuulie ajijik nemaipotito nanu amu eshoru enkata nidoiki enekilat nidoiki enekorori niaku enkiti aji nanya koon imonyit nemeeta enimba aisuj enkaji nara olosho lai amu meshetayu nito matejo maa olosho pookin kingoru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairairita. Ee kabisa kesuji enkaji nara olosho lai amu meshetayu mbaa nikigira aapuo dukuya kiimis olosho lormaasai. Tenkakenya enkolong e taata ildaikani oora onom waare ootulusoitie tena rishata saa ong'uan naagira naake aitomon tina luboto pookin nikigira atumie te kuna saai akigira atumito te county e Samburu, Laikipia, Baringo, Marsabit tenebo lubot e county Orkejuado, county e Narok, Ormanie le Kilgoris tenebo sii Manarot e seuseu nalulung'a etumito yiok torrekie le mtandao te kuna saai. Kagira aitomon toonkaik pokira kake ore ake etiu nejia aitoki ang'as aijo nkamulak aiko nji mikinchori indorropu oolomon e saa imiet endama. Paashukunye teneitashe saa imiet kiponu aajing orkiu le rishata nikijo enaa olderrat lenkaji enkitati kibore nanu Peter Dio. Aisuj enkaji naa olosho lai amu meshalai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta. Ntae otejo meeta eworot temat paa kaya nainyi niwororo maate eewuo siasa e 2017 wodol olulung'a inyo aor kewon lilido ilorinka oshomo loreren wode town Narok inyo aor kewon lilido ilorinka oshomo loreren ore enking'asiai tenebau siasa neyai intae nkulot ainyang'aki shai tenebo ormandasini nibuko orkitomadai oitoposhito olaroi piing'oroo orinka lekuna kiyioitin kayieu naitanap intae enyito entejo kiti matushuku lorinka oshomo loreren ashe mama mua entito orkinki mpapa lentimama atodua engurup nitaboloko yiok peekitum airoro kiro olosho lema matonyok akeyie amu etejo irmaasai moolimu elai ikakolikini aisuj enkaji naa olosho lai amu meshatai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta aisuj enkaji naa olosho lai amu meshatai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta. Kayieu naitagol intae nara olosho lemaa irara enkaji nagol olosho oota ate eishoi makilani kake kemutita ntae entoi elukunya eewuo sukuul nijo mintemaning ninchooyo layiok pooki loontinkin nimitil enkirotet kake ashe tenkai amu ore lakilini tenebo ormalimuni okulikae kumok lemaipotito nanu amu meishoru enkata lapa ayiok lentinki eewuo kanisa nipal eniruko ajeu niipik asukeny ijere kanisa naa enonkituak tenebo onkera emuratare oontoyie etung'uaitie loreren nitanyapa aing'ua neeku enkiti aji natoyio lukunya najito ake tenkutuk tushuma toduaki imotorok enkare iduaki wanu nikitung'uayioki apa nimiretito kewon aisuj enkaji naa olosho lai amu meshatai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta aisuj enkaji naa olosho lai amu meshatai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta aisuj enkaji naa olosho lai amu meshatai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta aisuj enkaji naa olosho lai amu meshatai nito matejo maa olosho pooki king'oru kiguana eyiara naboisho meurori enkaji ang nairaireta. Sidai FM. Baragoi, Baragoi. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Aa Sidai FM. Yesolai Tenkaraki mbaa kumok sapukin nikintaasa Ekurrunyo oltau lai mesesena Enkai Torrepeta ng'ejuk eng'itejo kintaasa Enapaelong kake eton eitu iteru ena siai Arapa misilimalio oinemaning'o Maata sii apa shot amu enyamal apa ormarei lang Naa penyo ninye nitum enkiti nipungorie Eworari enkurma kinchuyie nikiomonu Orkirowua lorpandi kirragie nepuo nkolong'i torrok Nemaikenaro sii apa telatia naikino Amu nejia peepukunye toki sidai ormarei lang Kumbe kidimayu apake peyie etum ormarei lang Eji nendo ninye shakenisho sidai nainosare Ore pooki kutu neibalilimu ena bae Ajo kesipa etamayiana pi Enkai ormarei lang Tenkaraki mbaa kumok sapukin nikintaasa Ekurrunyo oltau lai mesesena Enkai Torrepeta ng'ejuk eng'itejo kintaasa Kelakwa enikintung'ua Enkai nelakwa enaloito Ore ene nikintabawua olchore lai niteretoto ai Adolita ajo iyasita embae ng'ejuk tenanu Adolita egirai aitabaya nkitirideta ainei Aikilikuana peyie intalalai irpolosien lainei Nikiboloki nchomito inonok atalang'a irpolosien Toonkejek ng'ole ake aloito nikincho engarri Irkuniyiani ng'ole ake etaa nikincho enkaji sidai Aikilikuana ormarei omayiana nikincho nashipai Tomonoki eutu ajo tushuko enchipai ormarei lang Pakakwasa nanu agira peitu ashumuyie Enemerepeta ng'ejuk eng'ita papa aishoyie Tenkaraki mbaa kumok sapukin nikintaasa Nekurrunyo oltau lai mesesena Enkai Torrepeta ng'ejuk eng'itejo kintaasa Adolita kimbelekenyakita yie enkatini ai Atodua olakira lai etawang'ato orkulie Atodua enkakenya ai sirua Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Adol enkolong ai etang'orua oltilo lormunya Nabo nabo te Sidai FM. Iboitare Samson Ole Simpiri. Ashe naleng olainining'oni le Sidai FM eitasho saa miet enkakenya natulusoitie ildaikani oora are ntarikini 11 olapa liare ele ari loo nkalifuni are o tikitam waare oltepeli duo taata le Jumaa naa kuna ndorropu oolomon te Sidai FM kaaji nanu Samson Ole Simpiri. Ekeitabari kotini iltung'anak oora ile oitekini aajo ilarruok aajo eitanyamalita oshi iltung'anak torkerenket le Kitengela tempurrore tenebo omurua naataaniki etii emurua oololoitikoshi tenebo emurua yioloti anaa Empuya Enkat okulie murua naanyikita naitutum orkerenket le Kitengela tenebo omurua naijo Noosinya. Erreshitoi peitabari kotini eibung'a lopisaani loorpolisi etejoki era ile naa keeta masaa torrok naitanyamalie iltung'anak naa ninche kulikae oorikito tempurrore amu keeta masaa naagilie nkajijik naikeno toonkifulini naapaashipaasha. Ore eibalunye enkibung'ata e lelo lewa oloti le county commissioner yioloti anaa Justus Musau temurua Osinya netolimuo ajo eketii lelo esiana ooltung'anak 10 apurrok oshi ootijing'akita iltung'anak toonkajijik toonkolong'i naatulusoitie torkerenket le Kitengela, Athi River tenebo emurua naji ene Mlolongo tiatua county naji ene Machakos. Ore te kulie omon ake oing'ua lubot napaasha ele osho le Kenya nelimu lomon inchere ekitodolu ajo etii olee onotoki etua tenkaji enye temurua yioloti anaa Sogo te kopikop e Narok neton meyioloi ajo kanyoo emporeet e keeya. Kake ore orkilikuai oidipa aibalunye ilopisaani loorpolisi netolimutuo ajo ebaiki naa empuruo oljiko nataara ninye aa carbon anaa enatolimuoki tiatua ina luboto enkop e kopikop e Narok. Etolimuoki sii ajo eidipaki aawaita osesen sipitali e Longisa tiatua orkerenket le Bomet. Ekirinyokino oladi kilikuai lolo otii le county commissioner torkerenket lo Osinya Justus Musau itadedeyie enkibung'ata lelo apurrok oora ile oitanyamalita iltung'anak teina kop oloosaen olkejuado tenebo Mlolongo. Wamekuwa katika kila nyumba wanaingia, wanalazimisha wenye manyumba kutoa pesa kwa akaunti zao za benki na pia simu, alafu wanatuma kwa simu za wale wezi. Wakati mwingine 200,000 na kitu inatolewa kwa akaunti ya yule mfahamiwa na wale wezi, alafu wanatuma kwa simu zao. Bahati mzuri, kupitia ushirikiano wa jamii na ujasusi wa officers wetu, wiki 2 zilizopita tulifaulu kupata hiki kikundi. 6 wale wezi wameshakamatwa. Mmoja wao ni yule ambaye ndiye kiongozi wa kile kikundi. Iko wengine 4 ambao bado tunawatafuta kwa sababu hiki kikundi kinaaminika ni cha watu 10. Simu nyingi za wale watu wameibiwa simu hazipatikani. Tuko na habari kwamba zimekuwa zikisafirishwa nje ya nchi. Mara mingi huwa wanalenga vyombo hivi vya elektroniki. Ore ilo naa oloti le county commissioner tiatua orkerenket loosinya oji enkarna Justus Musau itadedeyie enkibung'ata elelo apurrok oora ile. Elimu kulie omon nchere ekenarikino katukul naa kibung lelero olosho lormaasai enkisuma oosiaitin enkarriyiano oonkaik anaa ninye naaji isiaitin orfundii amu keeta dupoto sapuk oleng naa keitoki aisho ninche engolon peemitoki aisiligu isiaitin naigeri. Omon lelo ootolimuo orbarnoti obo lorfundi torkerenket le Kilgoris oji enkarna Stephen Ole Sencha. Stephen Lenteyion ara olo Sencha temurua Oltiol. Ore nanu nara orfundi le mason aomonu oleng kera ormaasai pookin ntoki amenaa esiai oonkaik inyi amu egol dii enakop oleng. Aomonu ake ajo nchoo elo pooking'ae course hasa ninye irkijanani kepuo aing'oru isiaitin naidim aataretie ate anaa school e polytechnic. Aomonu ake losho pookin aajo tonyok aasisho amu ore anaa tangu nanu naaku orfundi natadua mabadiliko. Bona bote sidai. Ore te kulie omon oing'ua lubot napaasha nelimu lomon nchere etudung'okito kotini kitok orkerenket loitokitok te kopikop orkejuado olee obo yioloti oleng anaa Nkoonya ole Nkirimba enkiguana enkeene korokoroni oolarin lenkishui enye pookin tenkaraki nenotieki entiyoto aajo etabarata enkerai enye oolarin 16. Etolimuo enjaji yioloti anaa Judicasta Nthuku ajo keeta nkolong'i 14 peedung appeal ilo lee oibung'aki neitarasari tedukuya kotini. Bona bote Sidai FM. Etolimutuo naboisho oonkarikok oontomonok tenkang e Nairobi aajo kepuo aitashe tenebo olarikoni le ODM Raila Odinga. Ore teina tumo netolimutuo nena arikok erikoo engavanai e Kitui Charity Ngilu tenebo engavanai e Nairobi Anne Kananu Mwendwa aajo keitashe tenebo Azimio la Umoja eitasheyie Raila Amolo Odinga. We are pleased to announce that our movement has found a partner in a man who has stood with Kenyan women, our patron and our presidential candidate. Bona bote Sidai FM. Etejo oloti lorais William Ruto keyieu naa ina sheria esujaa naa ninye iltung'anak oidim aataasaki iltung'anak lenkop e Kenya esiai neitanyanyukie kewon olarikoni le ODM Raila Odinga. Ejo keyieu naa kepuoi aashil ninche pokira aare peedoli ajo kalo oidim ayau maendeleo. Lomon kulo oimaka oloti lorais peeparan kaunti e Kisii tenebo o Nyamira oltipilito obo otulusoyie. Wacha mimi niwaulize tu swali moja. One question only. Si hii mashindano ni kati yetu na bwana Kitendawili? Si ndio? Hii ni mashindano na bwana kitendawili. Hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Bona bote Sidai FM. Etigilunore enchoto olarikok le siasa orkerreti ng'ejuk lenkisuma le CBC erikoo olarikoni le orkioma le Ford Kenya Moses Wetangula ojoito keyieu naa ore peeku enotoki erikore sidai neibelekenyi katukul ilo kerreti amu kegira ayau enchulakinoto oondamunot tooltung'anak lenkop e Kenya. Orkilikuai lotigilunore katukul orministai oitasheki enkisuma Professor George Magoha. Ore tedialo orpolosien neimaa arasa kimojik enkishui orministai kitok oitasheki olosho le Libya oji enkarna Abdulhamid Al Dibeiba naa tenkaraki netang'oroki toorisasini kumok engarri enye tenteipa enkolong e Alamisi neaku eitu eipadani katukul enaa enalimu orkiliku otolimutuo nkopir eseriani eliki enkampuni elikioroto oolomon naji ene Reuters. Nikintabaiki ilomon tondorropu te Sidai FM kaaji Samson Ole Simpiri aka Newsman ayiwaki mambilini naamayiana netii empiris Enkai. Naa nena ndorropu oolomon te Sidai FM. Ore taata toonkarn naa nanu eji Liki Kukutia napukunye ena murua e Sae amainining'o Sidai FM amu etaa ewang'an ng'ejuk tolosho le maa. Samuel nara kulo lekuka loltulet nainining'ito Sidai FM tipika yiok eneishaa pii. Leila nara ole siape tena murua Orkunono ainining'ito Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Mandela Makala ainining'ito Sidai FM tena murua Olowang. Ole Nanga Peter ainining'ito Sidai FM tena murua Olowang. Leboi Tangile ainining'ito Sidai FM. Dominic Mbario ainining'ito Sidai FM atii emurua Olkunono. Kaji Jackson Olmiserenda lenkang ole Kuka ainining'ito Sidai FM anyor eredio Sidai FM tenkaraki eyaka yiok imbaa sidain atua muruan. Wordang ding ding dang kiserian. Etudumunye Kenya irmaasai amu enotito ilarikok iloing'ok lemeyieu endala otorrinyutua entim emau etobikio apa loreren nedou enkiguena korriot enjore sapuk nairoshi narikito le dama le kina esililia tenchipai etorrinyoki mpaikoyiai eyautu sinante kore duo ntae nolperes eyautu kule eyautu tonkukurto entubukoki mpaikoyiai etorrinyoki meponiai eyautu kule eyautu tonkukurto entubukoki mpaikoyiai etorrinyoki meponiai oimao najerejeru enkare oimao namanya ng'uesi oimao seneto dapashi oimao eropilie songoyo oimao kaipotie nonkujit oiamu kinyorie nkomuruai oimao kaipotie nontana oiamu kipuere ilchanito oimao natejoki maipuyie oimao nejo Enkai soima oimao sitetiro Enkai ai oimao naiturieki naisha marikino enoopakuatai natakuato miperai enkop nedung'oto mashati teyiai embae neitu aikata easa anyoriki etagore Enkai ibayie teniguyieki entim etagore tenedung'i entim emausi tetiai arrep entim enaiminie enkiyio natejo loiponi medung'i matorripi intimi irmaasai lang ninche naibung'akiyie enkiteng marikino tobiko nyokie oisaina mpala netukuny tobika nenejo enkarna ino toroki lelo liboitare eyautu kule eyautu tonkukurto entubukoki mpaikoyiai etorrinyoki meponiai oimao najerejeru enkare oimao namanya ng'uesi oimao seneto dapashi oimao eropilie songoyo oimao kaipotie nonkujit oiamu kinyorie nkomuruai oimao kaipotie nontana oiamu kipuere ilchanito oimao natejoki maipuyie oimao nejo Enkai soima oimao sitetiro Enkai ai oimao naiturieki naisha. Oinarrep serkali itushukutua mpaikoyiai kakayiolo ajo meidimayu tenimikiata ng'ole loing'ok nabolu engaseti weredio ledama lekina ajala aing'or televishen ledama lekina neipaini teneng'orori irmaasai neji maibung'a maironyaki enkop nitashe Enkai ayaki Enkai nekenyu naadol te parliament ishopito nkarash osaen metodoli kimataifa ayiolo ajo kulie tenajo kake makurie enchunieti enkop tobika nena biki ildonyo oroki lelo liboitare eyautu kule eyautu tonkukurto entubukoki mpaikoyiai etorinyoki meponiai oimao najerejeru enkare oimao namanya ng'uesipor oimao seneto dapashi oimao eropili esongoyo oimao kaipotie enonkujit oi amu kenyorie enkong'oruai oimao kaipotie enontana oi amu kiboere ilchanito oimao natejoki maikuyie oimao nejo Enkai soima oimao sitetiro Enkai ai oimao naiturieki nesha sio. Eyautu kule eyautu tonkukurto entubukoki mpaikoyiai wadang ding ding. Samburu County, kitabautua taboloki Sidai FM eimu 99. Sukuta Marmar, etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too 97.0 aa Sidai FM. Irmurra lorkeri. Eyalaleyo, yalaleyo. Sinkolio lonkishwa ng'aribi. Sinkolio lemerente yoribo. Awena tara nebonjo lebeta. Ikikurara joye ngurmautai. Arokori nkalo lesi lewelai. Entawuoni ninganake emanori. Ole sordore enkorio nalenjore. Enkorio rororario lemusurot. Engorori isheseyia yeremet. Nalalapa namenepe nguteki. Engoriyo torkele naiposha. Engoriyo tenkiwanja kati. Eruka nkolong'a meeta ngorintai. Orwamba lesakoyia tormoyie. Ntayiolo lekairoro. Omramasho kenyo lesere. Lomanyara mwingi ngolongi. Maber payian lonkila. Orkula orbarnot oisomita enkop. Narok County. Yiok kulo irmurran lemanyata orkeri. Oikuanaki ole mokinyo. Nereu enkishwa nabo oloisuya. Eng'ora nkashumba lanyor encholie. Mayarikina damu emukai. Ole ng'otie dorropoi tepemuran. Eng'ora nari ole meepuo ngwamba. Neeku oloropi paa mairraga. Enapilapileiki tekundenge. Esapukori yeshere layiok. Mirentai ele muruta sekuade. Neeku ore entoron emperia. Egira irmesii ang'as kweli. Etaa irmesii ing'oru nkishua. Eata orkilikuai le biashara le keeya arashu aa orkilikuai le tipat minyamalu naa taata amu tinitii emarti tabaiki lenana shop le Gideon Lekepa arashu aa iwoshoki te kuna ambari 0 7 2 7 3 5 1 7 7 3. Tinitii aitong tabaiki Highmark Mara Studio le James ole Sakat arashu aa iwoshoki te kuna ambari 07 03 2 6 0 9 4 8. Ore tenoosaen tabaiki olduka le Lilian Nairimo yioloti anaa Mama Ledama arashu aiwoshoki 07 1 4 8 1 3 8 6 1. Naa tinitii Nkararu tabaiki olduka le Beka Ntururu arashu aiwoshoki 07 0 4 5 5 0 0 2. Ore tolorgorian naa olduka le Joyce Musa arashu aiwoshoki 07 0 8 6 2 4 6 3 8. Naa ore te Kilgoris Town tabaiki olduka yioloti anaa Nasgil arashu aiwoshoki Elizabeth Gilai 07 0 0 0 1 0 4 0 0. Kaaji Vivian Olele Masoi, namanya Empopong'i, nainining'ito Sidai FM 103.4. Najoki ntae amainining'o Sidai FM. Kaji Naboru, nara enolempoye temurua Empopong'i, atii ewueji neji Oiti. Agira ainining Sidai FM 103.4 ewang'an ng'ejuk. Ajoki ntae pookin mainining'o Sidai FM. Menye saiguran supa oleng. Woi, sidan taa kulo paek linonok. Kelio ajo iramatita. Supa oleng, kashipa oleng. Naa sidan irpaek lainei anaa enidolita amu karamatita naa. Wa, kaa kisudoroto doi ena ninoto iyie? Aajoki emee doi ninye enkisudoroto. Ng'oto Lemayian. Ataasishore naa nanu ena polea naji ene Era Miller Power. Aunie irpaek lainei ina paa sidan aikonji. Woo! Ayio tiaki. Ina kitaasa? Ai hapana. Atunie irpaek ina polea. Ore pee ebulu aabaiki nkung, basi naosh Era Fera Amidas o Era Fita Crobos. Naa ina piidol ajo kipilipil negoli sii. Shomo taata tuuno irpaek linonok tena polea naji ene Era Miller Power. Ore ake pee ebulu aabaiki nkung, niwosh Era Amidas o tenebo Era Crop Boost. Ore sii enias, indaunlooda ilomon le Era Farm oipirta oloing'ang'e piitum atayiolo mbaa enchan enikununo wenkata sii niunisho. Itum empoleya e Yara tooldukai pooki likitaaniki le Yara Agrofert. Arashu aa iwoshoki Rafael Olemayone tormosori 7 2 2 4 5 1 9 7 arashu aa iwosh olaini lemilak toki lormosori 8 0 0 7 2 0 5 1 7. Yara Fertilizer, empoleya sidai nelelek nemeinyal enkulupuoni olchamba lino. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too 97.0 Aa Sidai FM. Oh mama, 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 mama. Mekure aitoki ah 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 ah. Amu etejo maing'ua maing'ua temailo randarasini. Ashe oleng olainining'oni lenkitesheni naisul tiatua olosho le maa te kuna sai enkakenya enkolong e taata. Saa imiet oldaikani ora 28 nagira aitayiolo ira olairemoni loorpaek tenebo sii enkano. Aa nchere kiata mbolea naisul te pookin naa ore ena naa mbolea naretu irpaek linonok metubulu tenkoitoi sidai nitoki sii aaku kenapisho lelo paek linonok torrekie sidai katukul agira aliki ajoki indim ashomo dukuya inyiang'u mbolea yioloti anaa ene Yara Miller Power. Kaagira naa aliki ajoki ore ena naa sidai oleng aisul toorpaek tenebo sii ata ormushele tenena lubot naunieki naa kaliki ajoki ore ena polea.